Buena noche gente, saludo desde San Paulo con polo de alta categoría de primer nivel. Péichaiko gente la che polo. De alta categoría. Chénte peichagua ao amonde gente. Chénte peichagua ao aipuru día a día. Entonces amo arrecibi peteĩ carta. Hola Osito, yo soy Silvia. Aporanduse nde Osito, mba'ére nde la eñemonde la remera, pantalón de un color ha la otro paraguayokuéra oñemonde colorido. La legalmente Silvia ko'ãichagua aóngo hepy. Ko'ãngo ndaha'éi la peichagua aóngo ndaipóri la omondéva nde la umiháicha umiháicha avave. Ko'ãngo hetái ko emba'apo'ã hína la ejogua hag̃ua. Ha la ha'ekuéra ojogua la aóngo ovale dos real, tres real, cuatro real nde umi ao para umi irrodíllape ipukúva. Entonces ramo upévare ha'e omonde omonde hikuái ao para. Umi pantalón umi ha'éma nde ipo'i, ha'éma nde apena oguata hikuái pe pantalón po'íre. Ha entonces amo ikuapápe osovopa jey la ipantalonkuéra. Ha umívango vale 20 real-nte. Ha la ãichagua ao omonde hag̃uángo heta oiko'arã, heta oguapy'arã okotura hikuái. Entonces amo che upévare añemonde péicha kokuehe aha bra-pe. Ha che che tapavokapa ahávo. Ha upéi oĩ peteĩ bar héra Garota. Ha ahecha upépe la iparapa la persona, che aimo'ã vaka. Ha upéi ha'e, mba'e piko ko'ág̃a piko ko'ápe estancia mba'e péva bar-pe ha'e che aja. Porque pévango bar akue ha'e. Ha ahecha la iparapa la gente upépe ha nimbo umi paraguayokuéra la ijao ha'e enterovete ipara. Ha'e mante la ijaokuéra desastre. Oñepyrũ jeýma ko teipicha ipunda kóa che nda'eteíngo che ne mba'e resaky'a Indio Telecom Roll, juru meme cuarteleo jarro. Mba'éiko la reñepyrũ jeýtama ere la paraguayokuéra hína eñembovale jeýtama hína. Ndéko rejogua la vakápe, vakahũicha nde tavy añete. No que la ñande sy ñembo'éko imilagroso cha porque iñextraño che la pe San Pablo otuicha che la nde eiko como si nada upépe. Nde tavy kaka. Ko'ẽrõite emongy'áta cubierta hína porque la ciudad ngo la vaca ngo ndaha'éi ciudad-egua. Ah, che ko'ẽrõite manteáta pe semáforo rojo umíva upépe evende pan akambyha hína porque ipukúiti hína la eikóiti upépe como si nada. Nde oime emonde nde sapatu ae ha upéi la ne pantalón hína nde tavy. Nde pueke saigua autor ngo omboheragua'u ha'e ipágina la mba'e che ikatu ajapo ndéve la autor roayudáta che afirmáta nendive la película. Primero ijejapóta ñafirmáta oñondive CSI La Vega mba'etekópa upéva. Rojuka gua'u che péicha ha oúva hikuái oinvestiga la mba'éichapa nde emanógui. O sea tu upépe Brasil-pe oñefirma peteĩ película he'i un, un morto muito loco. Upéva ae rojuka gua'úta che romongorre péicha roiko romboguata'i roguehápe shopping umíva ha umíva oikoitáta ha pe último ikatu ijapo hína depredador. Depredador aipe'a ndéve ne chichulingue umíva ha aguasãi'i aiko pe ka'aguy hína. Héẽ ha oikóta avei Terminator avei. Arrapa ndéve nde ova mokẽteve ha pe ne kanguekue umíva ndojekuaa hag̃ua hína. Desastre tengo pene pinta chape ne akã ikurupa iperepa che ha'ete umi vaka koserei che. Che la aikuaase che la mba'éipa nde che la nandeguiahéi upe umi película de terror kuérape la nde upeichaite che aikoitéta che la ifamosopáma la ivaíva ifamosopáma nde che pe machete umi ojapo pe película umi ivai che ivai upi la iplata. Ah, nde katu ne perõ ne mboriahu jeýti mba'ére upéva che la aikuaase ndohecháiti la nde vai. Ndohechái tiko la nde vaikue mba'e umi ma'erõ ojapóva. Ndohechái pe chaparro cha che nunga pe opurahéi gua'u umi upéva vai famoso cha. Ha nde mba'e ndohechái tiko la nde vai, ndoexplotáiti la nde vai cha. Hola gente, ¿cómo están? Saludo desde San Paulo con remerita de alta categoría de primer nivel. Péichaiko gente la che remera de alta categoría. Chénte peichagua ao amonde gente. Otra persona ndapetopamo'ãi la chéicha oñemondéa. Sapy'a petopáramo peteĩ persona oñemondéa chéicha, che avisáta denuncia. Porque ndaikatúiko ha'ekuéra oñemondéo chéicha. Chénte peichagua ao amondéa. De alta categoría. Entonces amo gente ko'ág̃a aguerahakase recado. Aguerahakase recado umi kuña paraguaya oĩva Paraguáipe. Nunca nosẽiva Paraguái oho omba'apo otro lado, o sea otro país-pe. Pepensárõ peho pemba'apo otro país-pe, primero, peñekosinakuaarãe, pejapokuaarãe limpieza ha tercero katu tapeho academia-pe. Aunque sea pene molde hag̃ua ha upéi tapeho la otro país-pe pemba'apo. Akokuehe aguerumi Paraguáigui peteĩ kuña para empleada doméstica peteĩ boliviana-pe. Oúta oñekosina, oúta como cocinera. Ha chico katu oúta omba'apo máquina de costura. Ha'éma nde añemotĩ. Añemotĩ de alta categoría. Oumi ha'éma nde ndaijáima voi la portón-pe. Lohovea ha'éma nde hipopótamo, hipopótamo tuicha. Dios mío tojekuidaiete voi. Ha'éma nde ou og̃uahẽ, ha'éma ndéve, Áina, qué sucio, está sucio, ha upévare oiko la ogueru chupe la omopotĩ hag̃ua. O ha'éma nde omboverapa pe vidrio, ha'éma nde, ha'éma nde, omboverapa. Upéi ja oñepyrũma ojapo la lunes la tembi'u ja oñepyrũma oñekosina. Ha'éma nde peteĩ pan omboja'o 50.000 parte. Péa la oñedesayunáta hína. Ha'éma nde desastre. Upéi katu ojapo la 12 la comida. Ha'éma nde ombohykupángo la ijarro, ombohykupángo la ifideo. He'i chéve la boliviana, peẽiko peichagua tembi'u la pe'úva la Paraguáipe. Peãiko la comida paraguaya. Che ndaikuaái voi ha che che ymaiteima oĩ ndahavéiva la Paraguáipe ha añemotĩma voi. He'i che ko kuápe aenseñátama nde oñekosina hag̃ua, pues noñekosinakuaáingo kua. Upéi katu ha'éma nde al día siguiente ojapo so'o ku'i, caldo, sollo ndaje ojapo la karurã, tortilla-re. Péicha michĩ oguenohẽ la plata. He'i la boliviana, no, ndoikomo'ãi la cocinera, ndoikomo'ãi. Che renói jey. Ha'éma ndéve, upéi ha'éma ndéve la óllape hemby amoite iku'a rupi hemby la caldo ha upéva ha'e oñongatu jeýta al día siguiente ojapo jeýta upéva la tembi'u. Eñohẽmba, ha'e chupe, eñohẽmba mba'e piko péva? Ápe ndaikatúi nde eñongatúvo tembi'u, ko'ápe hembýva tembi'u rembyre umi oñemombopa. Ndaha'éi Paraguái peguáicha nde eñongatúva okotei día he'u akue he'u jeýta ko'ẽrõ, no. Pero ha'ekuéra supuestamente allá pe Paraguáipe oñongatupa. Ha'éma nde, ha'ete anguja, galleta ku'imimiente oñongatupa. Oguerahapa ikoty. Angujaite la legalmente. Añemotĩngo che ha'éma nde. Desastre. Ha upéi che ha'e pe kuñakarai la boliviana-pe ha'e che ko'ág̃a jahátama che rógape voy a volver mi casa en Santo Andrés. Ha'éma nde akañymi che upéi ha'éma nde añemotĩeterei. Añemotĩ. Ha'éma nde ja omboaléjema gua'u, Ay, a mí no me gustan los gatos, he'íma voi. Ohova peteĩ jovaipángo la mbarakaja. Ay, na la mbarakaja rague ha ndikatúi. Ha che py'arava chupe kuri. Cualquier cosa ojapo vyrorei ha che aháta chupe policiáre ha adenunciáta hína porque che péva pe video areko. Ha ko'ápe nde ndaikatúi einupã mbarakaja, ni ndaikatúi einupã jagua, ni ndaikatúi einupã conejo. Péa Ohecháramo la policía la video, oho dos a tres años de prisión, presa o preso. Entonces amo ha'éma nde, aguerumi peteĩ cocinera oñekosinakuaa'ỹva ha'éma nde desastre. Ha mitã umía katu ha'éntema voi la kuñakarai la boliviana oreko la imemby'i peteĩ de ocho meses, ijyva'ái toda la hora ha'éma nde la primer día, segundo día. Al día siguiente katu, ay, ndatei, ay, na, máva piko che ko ndajúi añatende hag̃ua mitãre, che ndajúi péicha. Ha'éma ndéve dos día umíango ha'éma ndéve mitã ijyva'ái todo el día gua'u ha'éntema gua'u de alta categoría ha'éntema oĩ gua'u la ojapovaite. Pero al final, desastre, desastre, desastre. Ha'éma nde ha opyta hikuái che akañymi upéi ha'éma nde añemotĩngo ha kotedia ahami kuri jeýma la upépe. Ha ha añe'ẽ la pe karaíndi he'i chéve, ehecha che otro la casal porque ndoikói he'i che, ndoikói, nomba'apói, pe kuña ko'ág̃a pe péicha oñekosina vaipa, oñekosina desastre he'i chéve. Así es que recado peẽ kuñakuéra paraguaya pejuséramo la otro país-re, peaprende peñekosinakuaa che, porque pende puercaiterei la legalmente.